Ino teo? Zandry! Fa reraka za sareo. Zandry! Za kely miazakazaka avy tambany tanga. Reraka za. Ekarako. Nagnino koa mi raha nigianao zany? Anao mahidy rano ka ngiahy. Mba hainao ndraiky raha agnaty tsy question za mahidy rano fa anao tokony mba mihontany zany. Zany misy problème rano ka mbola hidizanao ngia. Ino ka maratanyako amina raha? Misy problème za matao za higiaky raha io Zandry. Ino problème-nao ino? Problème ko zala mafy taminaka loatra handro niany ty vraiment ratsy loatra. Nanino? Motonaka agny ange very. Moto blé very. Angosina pizza. Za baka Zandry andeha hiasa azonao. Zany dragno mely tamy épicerie tambony tary andeha hividy cigarety. Losiny tompony moto. Za amizay taraiky za andeha hiasa. Azonao za tsy volana andeha prévu taxi de andeha bus tara. Za tonga tampiasagna fa tara 1 heure de temps après voroko koa za. Varo. Ambarano vitan'izay ndraiky. Tegna grave raiky ty. Ino ko? Sa pozin'ny madame baka za io nody avy tagny ambarany mbola ampiasagna fa za nody avy tampiasagna tagny. Tojo ka mbola fandriagna mampiaraka. Mbola fandriagna nera steky. I madame no nampirafy ni sengy. Mifagnovokovoka mbola fandriagna zany. Zadala. Zaka tamy place zoko la zana montegny. Kezegny izy baka poison ity antegna aminao ko tegna izy nigianao. Poison fatka. Ina tsy volga gaio. Anao tsy mamontany. Mamono olo ka za ke ka mamono olo.